khawar ke hat LAC pen partir piponsi lada kulunia long labang so sit in demonstration ke donong ko ka bang hala bang so lam jalang litum paklang lo lapen hala bang so alam ka paklang pen non ka ceplang so bangke rong long bangke Xerox mate duplicate apata ke ron bang si alang litum claim tu rong lapen pata ke ron nai komad lo lake proper haladak NC long lema mate kedestral ka sarvi tangalong lima halabang so bang itum lang paminang lang lahay lang le pinpet blank copy rong ajo ron mat rong dukan komputer long Xerox kuri amat la BJP workers satu long le mane ke chiripo mane ke chiripli lapu tok lok lok chot ke lake long le patta puli tu hogoni lasli tum jongdunji la BJP atum ka khilaf tabret adak number tawe thang da chichini ne lapen mondol tu si survey damde blo dakte dak number ko solo chichini po properly ke chichini ne la so porsi la ke duplicate pata ke ron abang ke alang litum ington na ko usin litum jongdun ingtung nilitum ning hang bele pining che songali radatum nang kapachini radatum ke po rong long ke po lam ka ni ben sinilitum la bangso rada farman situm pini karjap na la sinilitum nang ke jong kali kalang dan tuman criticize tu la banglen itum dak ke claim kali nilitum ke rong long ko pima kisung rada tumban ko pima ka ba manghu la hok lam ke nilitum ke media theng no press theng no hok on nilitum la ke pachini bek borat pan la hen lo nilitum long non mata jhata paklang theki la ke isia format ha dak ke long dun lo rong sor ma sinilitum hana paklang lo la bangso a forma marsi rong sor han patta bu hok si ron no lang litum lapen labangso apata ki pi ke dak mondol tum survey dam si pan long le phai pula dak tok si pan ana a revenue ki pinangi bukadu ko beta tum dak tok pensi dak iaru sil donangi kadu ko bedo enangi sita lahai ave pin si BJP workers jong tu computer long pen Xerox kuri po la pen si fill up pi bom la son si pi bom lo la si la son sai bangke litum claim nang ne lalo la si jong si claim mi pelotang te ilitum Karbiang long autonomous council la ket hidung ja kongdo la pen ilitum land and revenue office ilitum dak mata circle office do ke a dong kamukam de ilitum revenue circle office do ke mondol to mandak si do erlo mati long leka kapalangi long leka papunji ke alang litum si claiming lo ke ARO officer ilitum pipan lo ke lahai kapalangi phan lo mati non ke ARO alar mondor alarta BJP rong workers tum si ipi ke claim lo de la ke chok che pik selang litum ke claim lo lapen purthimi ke mang di amen ki earphone jumesen lapen ili tumta che dondun che kroidun purthimi ke mang amen ki earphone alang litum athema longlip thelang lape longle hin lo ilitum ache the bule chikudet ta chok jong si longle yong si ave pulotang te lake ilitum non kai ke itum inglong so tum honge kerengi sungkrung khangjang lo la si ilitum heklong lo state government ame bhasundara halata ko people lo bang so skin ke wanang dak a state long ta mithang khomia tumta amithang along le patta ka chapalongi phansela so skin ka semar mati ili tumta jumesen lo amen kir ke tangte ili tumke 6 schedule area tribal area porsila dake keche ke be phan ke longle ke piune patta ke roni bangke Pawan Kumar Rai lege Pawan Kumar Rai yong si longle patta ron lo tangte alang li Kumar han lo ke ron po bihari keche ke be tuman si ron bogadi de lalote lage 6 schedule ke tuman ka wailet lo la pen ke claiming aron bangke alang tum claim ke lo la sinili tum Kar bianglong tumas council kacari tumhan ipuang tum jongsi longle pata ronji blotang te arona tengpen lang pamera ron noit pusini tum puji alang litum non ke claim bangke ke dotang longle pata longka hala bangso longle pata long da konon fill up tu sela dakta ko kapre ka pata ke issue tu tapuson da itum arjudun long lo niltum rong sorpen arjulong lo la sila ke PWD to war sonra overlapping batai la bill ke bang poisa ke bang LinkedIn ke draw je pan kuat hak koidun lam puke pata ke isi long echok si once teron sang hoban si pata pilo butang te lake kumane hanse sang rom pi sang hoban ka dake idun dolo la contract di atowara song he la bang claim pon dolo de la se la so bang ke nitum totally condemn lo lang litum rar phan ka po manghu rar phan tapa jok lu pen alang litum ke claim pon la Karbiang autonomous council dan Bangali Bihari pan la so patamen men kacong kui koson kemata ave Karbiang autonomous council non mat ke alang litum MSC tum yong si chapahem phukon blotang te lake MSC tum ke bang cheron vek pu lake la pe non ke dobom MSC tum man ke lake national party long BJP long hala dake la tum ke 6 sidul alam ka ningjei ke apke lam lo
tribal setuman ke cerai ke filam lo avut bank kunar lo hala sila tum ke celangi national party tum ke avut bank kunar lo waslasi ke celangi vote bank lo tang ke pinia ni ke BJP vote bank ke non tribal setuman ke national party vote bank lo sela vote bank masalah tum voter no lapen parta no alang tum ke cipi van si bori pon po asi non ni tum lang dun si yong si inut bak ache ke be pan pata lang tum ke issue theklong lo tang te lake totally six schedule ke kapang holo six schedule aron karkan binong lo busin tum jawon Labang so pata karbi arada phanta dikit patamen men pidunji makarbi ba. Karbi ang no non manil tum theklong la sigron ho o mamen men la. la ke dak minangan dak alang litum ke tok mundo la bange blank copy si alang litum roner lo la pen mondo la tum si dak ke tok nangi la pen SK tum si circle office ong si dak ke tok lam nangi la pen ARO seal dui signature dui hal hai bang awi pin si kumane BJP abokar jong tum si dak fill up yere lo mane ke 5 bighah mane ke 2 bighah mane ke chiripli mane chiri ke thom la son si tok pon bom la Karbi ang long ke la land and revenue jakong long ke kitok ke lang ke yaro pen ke lidesi dikit o kar mo claimer lo. la son si ni tum wrong pen ke report long lok lo la pen wrong la son si claim bom galang adi la hen lo dak awar ke hat MSC constituency la pen koloni MSC constituency la kelang pet tenin tum la bangso sit and demonstration la bangso puthak ke padopon bangka puthak ke la hen lo alam the bangke la hen lo ni tum non karbiang long kurtimia kemang wala ma puthak pen sini tum la bangso dharna padolo pen bangso kachisonge padolo bang kachisonge padopor la nang ko thege la hen lo urtimia kemang bang mesen ade long le kelang kota kelong litum ta long pupu bang mesen sita along le doma bema bang ke council pen pinianta survey dam delang survey dam de pin pen si non bang ke kota kero na bang ke cheng lo pini pen lo ke cheng alang litum ke 11 12 13 lapen 14 an silang tum alang litum ke pajut po lapen labangso kemang along tuliram rong hang lak isi kota pi pusialang litum akemang dulu tapi la so kemang long ke kumar masih kilo yang manggenon ke angtek tak lang bom lo angtek ko pilo plotang te non tribal atum fangha Bihar pen ke bang non tribal Bangladesh pen ke bang non tribal West Bengal pen ke bang non tribal atum hasin non pata PG plotang de la bangso a council la bangke sik sidul bu bangke la ke abitin na so itu teglong lo kasi la so puthak bangke nirto la bangso kemang putimia kemang bangke mesen sita chok chilang pusin tungke gijong dulu la sila bangso ta hitam pinji song kon lo kasi kewang jia ni jong si rara phan englo so phan klem pi pa mei bulo tang te prang si sarve bang klem am tha along le ko an ma la pen khalan sari hima po samis tumang sari hima po banggalang tum lang dam ne lang pen along le ain fu komad ma la ta chin ngelang la pen isin tum birta rip chulong lo pani sihet talil handa isi birta nang tidulo je ke dotang porta long sial along le patta ke dotang long sinom nang ke di form dila konde la son sinon teklong ulo tang de la ke patta ta la ke hini do chukok ko la sila bangso ke mang mesensa aporta keron bang chok kelang kusini tum jong kon lo la si nilki jutsi ki chuning ri bang ke la hello la bangso akemang bang ke prabjin pen klem pa me nang ji kusini lipulo survey klem pa me si potaro nang ji pen pota keron ke chiklo jona kamali la ke sipu ke lamso lamali lamsu gali leke pen long le pen halo he misida ka charbo don rap ta ka charbo I la sila bang so bang ke ington nang po jong si ington telang puten tum ka chisong da ington te de leke special situm ke kapen sik sidula teng pen sin tum pinangi da ke ing long osutam si patta bang ke pi bag nang ji non bang ke Pawon Kumar Raya munit tum sila non tribal tum bang si tum han patta nang ron po Komal nang keron bulo tangte hala kopili long ke MSC komal tangte Pawan Kumar Rai hala si along le nang along nung dia bang sino itum han patta nang ron bulo tang itum ke lake ke thanam jok polo itum ke ili tum council long CM dota avidera teng lake la sinili pudai mangke la pen non isi itu sinili ki pudunji bang kelen lo dorsing rong hang dak kuluni constituency arlo long alang li karbia tum along le Atung along le cancel pi det si kapre kamen thap thot hala tam periodic patta ke dotang along si cancel pi det si kumane men thap thot la bangke nil tu mangke la so puthak ke klem mangke
MLA Dorsing rong hang panan tungge pinrem loke. Jong sinang lilason cancel hai pelotang ke hala non tribal kedo Bangladesh pen kebang West Bengal pen bang Bihar pen kebang atau ma parta bang cancel ba prangka. Nilipui bang ke. Kasi alang lipan tuning rilo. Kaso cancel bang ta rapjin pelang cien sirak nangko. Tapi aprang pen kedo vera parta bang ke padover nangko. Nilipui bang ke. Epic long live! Long live! Epic